Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina and family, the Lectors and Commentators Guild, Lorna David and the Gabalia family, O'Neil and Shara David and family, Ryan and Risa David and family, Lina Toledano and family, Lizzie Biray and family, Marilu Pasion and family, Celia Udan and family, Banji Canlas and family, Alwin Balingit, Jasper John Rosimo, Rina Castillo and family, Hiraya Navarro and family, Sumbillo family. Para king aldo nang kebaitan Micaela Kiambao, at para king ligtas nang pamaglakbe Lori Medina at Daryl Kio. Para king special a intention da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Pamilya Paldeng, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungca and family, Jerwin Uliege, and Noemi Lusung. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Remio Pangan, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Caballa, Cesar Uliege, Maria Nieves Goson, Angelica Gintu, Jethro Biray, Nomer Lusung, Victoria Pamintuan, at ding sabla tang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason at pamilya nang Antonio and Josefina Guevara. At para karing alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose, Perla, and Trina Yason, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Caballa, Filomena Guevara, Gerardo Lapus, Ernesto Macias, Leonor and Romy Bognot, Emiliano and Nieves Sablan, Lorenzo and Avelia Torres, at Edna Parker, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud ta pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O mapagmakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layung tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikapus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamba, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginung Dios, e mayayakit dapot makanyan pagmula ning sablang katutuan, ning sablang ating ulaga, magdulap keng kapanatagan at katiyakan bage a akakit mi't asandalan. Tatakut keng lumakad king dalumdum at maliligalig, uling e mi balu nung nu ya painturu ing dalan maging tune kang Dios misana, nung nu ke manalig, saupan mu keng sumuyung mitmung katapatan keka, at makasadyang tuki keka king paintungul. Tairan mo ring kekaming gamat at antabayanan mung miwas king sablang sumbagal papunta king labuad ning kekang pangaku. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang benging ita, makapauna neng mipamale karing kekatamung pipumpunan. Ban keta, kabud ikit da nung nanu la uri ding sumpang karelang penaligan, matula lang mirinan sikanan lub. Iti ya ing panenaya ning kekang balen, ing pangaligtas da ring banal, at ing pangalupig da ring karelang kasalang. Uling king paralan a ginanti ka karing kekaming kasalang, makanyan mu kami namang pepaligayan king pamanyaus mu kekaming lumapit keka. Ding banal dang anak ding mayap, matampa lang miyain sakripisyu king makalihim at misan metung la lub tinanggap kaniting dibinung kasunduan. King ding banal, para-para lang makinabang karing kalam o dumalan karing panganib. At kanita pa, migmula rong delit ding dalit da ring karelang pengari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Dapot ing Ginu, ingatan na la retang makitakut at keyang gagalang, at sablang manalig king lugud na, iligtas na la king kamatayan. King panaun na ning danup, pagkaluban nong pamangan. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ing Ginu yang ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Ing Ginu, lugud mu kekami sa ipapakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Pamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing kasalpantayanan, ya ing batayan karing bage a kekatamung paninayan. At ya ing katibayan para karing bage a e tamu akakit. Pauli ning kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan, ing Dios metula ya karela. Pauli ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. King ing kapamilatan ning kasalpantayanan, mibie-bie yang antimong metung a dayuan king labuad a pengaku ning Dios keya. Menuknangan ya karing tolda kambe ra di Isaac at Jacob. At tinanggap mu naman king pangaku na ning Dios. Uling i Abraham, penenaya ne itang siudad a ginulis na't telakad ning Dios. Siudad a ating matibe pundasyun. Ing kasalpantayanan ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua ne tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikayanak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli na nita, king metung mung tau, bista man king iti alus mate ne mu, karin la linto ding dakal a palipi, a kasing dakal ning batuin king banua, a e mabilang-bilang antimo ing butil ning balas king pasigan. Ding taung deti, mengamate la ngan ating kasalpantayanan. Wa, ila mismu, e ra tinggap itang pangaku ning Dios. Dapot, kanita pang panaun a itang malambat na, ikit da't ketula, ngening masala rang kilala, king ila dayuan la't mistulang maglakbe mu keti sulip. Ding taung makanyan a pamaglalawe king sarili ra, papakit dang masala king atin lang pagdulapan pang tune rang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da't ing karelang isipan. Uling nung iti pin yang karelang pagdulapan, manawa la sanang mekapagbalik karin. Dapot ali. Ing pagdulapan dang metung yang labuad a lakwas mayap. At iya pin ing labuad dang maligaya karing banua. Inya ing Dios e na pikarine ing ausan deng dios da. Uling atin yang sasadyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mikayagyag keya, bang neng idaun bilang ain a darurukan i Isaac, a keyang anak. Kantang kanitang subukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham, ya itang pengakuanan na ning Dios. Makanyan man makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios ya ing sinabi keya, "King kapamilatan nang Isaac, manatili yang mabie ing kekang lagyu." Dapot i Abraham atin yang kapanwalan king Dios agyu neng pasubliang mie i Isaac. Inya naman tinggap neng pasibayu nung wari sa anti ya mung mipasubliang mie i Isaac. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Mingat kayu at makasadyang parati, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e ne panenayan datang. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, E ko tatakut malating kawan, uling katutulan ning Ibpa yu ing ibie ne kekayu ing kayarian. Ipisali yu ing pibandian yu, at ing abli ipamie yu karing pakakalulu. Gawa kong bulsa a e maluluma at tumipun kong pibandian karin banua. Uling karin e la mabawas, alang miraras a mapanako, at alang pulilyang makasira. Uling nung nukarin ing kekayung pibandian, karin ya ing pusu yu. Parati ko sanang makasadya king nanumang malyari, makapiblas, at makasindi sulu. Makiapus ko karing ipus a manaya king pamagbalik ning karelang panginuan ibat king kasalan. Ban king panyatang na at maus ya, agad-agad abuklatan na neng pasbul. Nuan la ring ipus a dasnan nang makagising at manaya ning karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan no king lamesa at pakanan na la. Nuan la nung dasnan nong magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganingaldo. Tandanan yu ini, nung balu na mu ning buntuk na ning pamilya nung nanu yang oras datang ing mapanako, pilming magsadya ya at e ne paintulutan milub king pibale-bale na. Nya ikayu man, sukat ko sanang magsadya, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Nganang Pedro kang Jesus, Ginu, sasabian ye iting talimhaga para kekami o para karing sabla? Nganang mekibat ning Ginu, Ninu wari ing ipus a tapat at matalinu? Aliwa wari itang panibalan na ning kayang panginuan king kayang pibale-bale ban mamie pamangan karing aliwa pang ipus king oras ning pamangan? Nuan ya itang ipus a ita nung dasnan neng magobra ning kayang panginuan king pamagbalik na? Sasabian ku kekayu, panibalan ne ning kayang panginuan king sabla nang pibandian. Dapot nung ing ipus a ita sabian na king sarili na, Ay, e agad datang ing kanakung panginuan, at pagumpisan nong pamugbugan ding aliwang ipus a lalaki at babai, at mangan ya at minum at maglasing. Datang ya ing panginuan na nitang ipus a ita king aldo a e na panenayan at king oras a e na balu, at ing panginuan na parusan neng e mu nanu at yabe ne karing taksil a ipus. Ing ipus a makibalu king kaburian ning kayang panginuan, dapot e na man magsadya ni tutupad man, miparusan yang batbat a e na adala-dala. Dapot ing ipus a e makibalu king kaburian ning kayang panginuan at darapat karing bage sukat nang ikaparusa, miparusan ya man mayan mu. Uling ing ninumang mirinan dakal, dakal ing mayayawad kaya, at ninuman ing mipagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatan na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ko tatakut, ngana ning Ginu karing alagad na ngeni at kekatamu, bakit tatakut ta wari? Wa naman, kapilan pa mu tinakut tamu inyang July 27, Miyerkules, 8:43 AM. Memaglual tamu karing kekatang bale. Deng magobra, memaglual la karing karelang building. Meg-bless ku kanita, itang aldong a ita, ketang metung a bingut a bayung bait a mete king phase 3. Nyang makuku, going to phase 3. Ala na ku man panamdaman matsura king kanakung katawan. O bakit kauli ku kumbento, anyang atsu na ku king garahe. Ot balamu maliliu ku. Sabi ku king sarili ku, kasalese ku pa nandin, meko ku, ot ngeni bigla-bigla, ot makanini ku pakiramdam. Ot balamu mitutumba ku, agyang makalukluk ku kilub ning kotse ku. Nya pala, kababa ku king kotse, mamayun. Agyang maina ya, uling asne king kalambat, makatakut ya. Makanyan tamu kanu, matapang tamu. Potang ala tang panamdaman, ayun, lindul. Pero potang atin nang ayun, e ta na matapang. Makanyan tamu kanu, matapang tamu, masigla tamu, madaldal tamu, potang ala kang panamdaman sakit king kekang katawan. Pero potang malililiu na ka, mitatas na ka presyun, matas na ka sugar, o ita, e na ka bubulad, milalako ka daldal, at saka ka maglungku-lungku king suluk. Nakatamu kanu kalakas lub, potang atin kang obra, atin kang tatanggapan sweldu, makapanintunan ka, pero potang ala na kang obra, ala nang tatanggapan a sweldu, ala nang kapanintunan, e na ka naman malakas lub. Malakas tamu lub potang ala tamung sakit, pero potang masakit tamu at magdili-dili ta na mu, e ta na matapang. Malakas tamu kanu lub potang atin yang laman ing bulsa. Pero potang ala neng laman ing bulsa, e ta na matapang. Ngana ning ebanghelyu ngeni, e ko sana tatakut. Do not be afraid. Magtangka kong bulsa na ing laman na e mababawas, e mapapanako, e masisira. Balamu mo wari, o yan ing pakibat na, o yan ing solution na ketang e ko tatakut. O yan ing panabilin na ngeni, uli kanung maralas ing tapang mu agpang king lululan mu. Ing tapang mu, ing lakas mu, agpang ya keng nanu ing kakabit mu, lululan mu keng bulsa mu. O nung makanyan, e di ilulan me ing Apung Ginu king bulsa mu, ing kutang bisa ne man kaya. Agpang keng ebanghelyung binasa tamu, nganang sasabi, katutulan na ning Ibpa ing ibie ne kekayu ing kayarian. Iya mismu matutula ya, ibie ne ing sarili na, ibie ne ing bie na, nya e na ka mikakunu. Iya na mismu ing magpalulan. All you have to do is ilulan me yang kabit mu king bulsa mu. Ilulan me ing Apung Ginu. Uling ya mismu, nganang sasabi ning ebanghelyo, He comes and knocks. At ngana ring sasabi ning ebanghelyo, agad-agad bia mung buklatanan, paluban, ibulsa, ilulan. Yan. Pota kanung balamu, ala na. Pota kanung balamu, ala yu. Ala yu, ing Apung Ginu, kalupa na potang atin ngayon, o potang ala na kang pera, o potang ala na kang kalusugan. Do not be afraid. Nganang sasabi ning Ebanghelyo, there is nothing to fear. Uling, e naman tutung ala na. Dahil meron pa. Meron ka pang kayang gawin. Wala ka ngang pera, wala ka ngang kalusugan, pero meron ka pa ring kayang gawin. Kaya, huwag matakot. Alang sangkan para tumakot. Magtiwala ka keng kaya mung gawan. Potang balamu, ala na. Potang balamu, ala yu, ing Apung Ginu, kalupa potang atin ngayon, o nung ala na kang pera, o nung ala na kang kalusugan, e ka tatakut. Alang sukat ikatakut uling king kamatutuanan, e naman tutu ing ala yu. Ala yu ing Apung Ginu, e naman tutu. Nganang sasabi ning Ebanghelyo, He just comes at a time you do not expect. Daratang ya kasi ketang oras a e mu asahan, pero atyu. Magtangka kong bulsa, ing laman na e mababawas, e mapapanako, e masisira. Kalupa ning tiwala king sarili at tiwala king Apung Ginu. At siguradung siguradu, e na ko kapilan man tumakut. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ring sablang manaya king panaslag ning aldo, ngatang ngening manalangin king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang magobra kekaban ning bengi, at para karing balamu wari ing aldo e ne datang, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu wari ala neng kapupusan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing ing kapayapan balamu wari binayang makarayu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring mipasakitan at maliligalig, at para karing ing katimawan manatiling makabitin, manalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, ing kapasalamatan da ring kekatamung lectors and commentators, Guild, Alwin Balingit, Jasper, John Rosimo, Rina Castillo, Iraya Navarro, Sombilio family, Lorna David and Caballa family, O'Neil and Ciara David, Ryan and Riza David, Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasion, Celia Udan, at i Vangie Canlas, kambe da ding kare-karela ngang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Micaela Kiambao. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang safe travel di Lori Medina at Daryl Kiyok. Pagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungca and family, Jerwin Uliege, at i Noemi Lusung. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, healing di Remio Pangan, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Caballa, Cesar Uliege, Maria Nieves Gosun, Angelica Ginto, Jethro Viray, Nomer Luzon, Victoria Pamintuan, at ding sabla tamung kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason at king pamilya nang Antonio and Josefina Guevara. At iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangun na king bie, i Manuel, Teresita at Mark, Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangaluz, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose, Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Caballa, Filomena Guevara, Gerardo Lapus, Ernesto Matias, Leonor at i Romy Bognot, Emiliano at i Nieves Zablan, Lorenzo at i Abelia Torres at i Edna Parker, at ding kaladua king purgatoryo at detang alang makaganaka karela. Ipanalangin tamu mu naman king Apung Ginu ing sari-sarili tamung kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan da ring kapatad tamung frontliners, ing malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung ating COVID kasalukuyan, at kapayapan karing kaladua da ring kapatad tang miangu bie uli na ning pandemic. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kayadwanan. O Ginu, ing Iglesia mu, manaya yang mitmung kapanaligan king ganap nang panyatang ning kekang Anak. Papanatilian mu ke sanang parating makasadya ban atanggap mi yang mitmung tula, i Jesucristong kekaming Ginu. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung kekaming darala, tanggapan mu rin ing ain a yangpang ning kekang Iglesia, at gawan mu lang sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekami lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Osana, Osana, ing kakatas-katasan. Osana, Osana, ing kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Pasibayu kawakas. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamuwa mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring kapatad ming meyangu bie, panalangin mi kaniting misa. Pakaluluan mu ke ngan, pakaluluan mu la ring kapatad mi king Lectors and Commentators Guild. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayayan mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kekang lawen ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Announcements. In preparation for the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary on August 15, our parish shall have a triduum in her honor from August 12 to 14, Friday to Sunday of this coming week, before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows. 5:30 p.m., Holy Rosary. 6 o'clock p.m., Triduum for the Assumption of the Blessed Virgin Mary, and 6:30 p.m., Holy Mass. Our celebration for the solemnity on August 15, which is a Monday, culminates with the celebration of the Holy Eucharist at 6:30 in the evening, preceded by the Holy Rosary at 5:30 in the afternoon. May we invite everyone to join us in the Triduum from August 12 to 14 and in celebration of the Eucharist commemorating the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary on August 15. Thank you. O, ini pu ing kekatamung parish funds report for the month of July. Den pung kekatamung linub, 381,170. Tapos pu ding kekatang gastus, 187,331 and 98 centavos. Atin pung mitagan, 193,838.02. Deta pung expenses only for the parish, ita pung 8,500, ampo pa pu itang 500. Ita pung 8,500, itang babayaran na ning parokya king Archdiocese, anting assistance. Ita pung 500 kareta pung mag-aral abroad. So, ing pung net of expenses is 184,838.02. Nya pung June, atin tamung atagan pera, 140,463.95. Deng pera for the month of July, atin no pung alagang 325,301.97. In line pu ketang piesta na ning Assumption, uling pung atin ta namang misa itang Lunis at atin pang Triduum, ita pung Dominggung gatpanapun, sasuggest na ning Archdiocesan Liturgical Commission na gamitan ne itang Vesper 1 of Assumption, e taya pu tukyan. Kasi pu pag megomilya na kung Indung Birhen itang Dominggung gatpanapun, makananu itang kayang kapiestan. So, ireserba taya itang omilya na ning Indung Birhen itang kapiesta nang August 15. So, Sunday afternoon will be the same as itang misa tamu itang abak Domingo. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na ke sanang kaligtasan at papanatilian na ke sanang tapat king sala ning kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.